Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim na holhrel ah siseh, na zia na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah. A hmun hnihnak ah Timote sin Paul cakuat pakhatnak ṭhiamṭhiam, dal khat caang 14nak. Cun kan Bawipa nih cun a tam ngaingaimi a vel kha a ka toih in a ka toih i Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin zumhnak le dawtnak kha a ka pek i cu hna cu kanmah ta an si cang. Kan rel i Cathiang Thar Pathian nih thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Nan mei chiah nan yang lak lo tin ka theih ko le. Kannih cu phunphun in kan vei lengmang ko kaa ziak dih. Hmasa bik ah Pathian nih lam kan hruai, kan nunnak a phunphun kan tonmi chung zong in Bawipa nih lam kan hruai. Tuzaan caan ah hika bian thiang ah hmunkhat tein amah kan thangṭhat ṭi khawh caah hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. I lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha langhter ṭhan ka duh. Kan pastor pa thawk in cun hika kan kio mi kan ṭa a si. Cun hika rami mino vialte le kan nu le kan pa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha langhter ṭhan ka duh. Tuzaan hi ka lei a van lonh pah ka holh dan piak pai hua lo lo i sinain ka hun chim kan cah na thluahmah deuh te ko lei kai nih ka lot ti bantuk ka hmang pah i dam lo nak tete ka ngei ṭheo i ka aw van fian deuh lo mi te kha a lei lot ti te zong kha hun ka ruah piak thiam ti tu i tuzaan hi Saturday worship night nan ti a tlangpi cu mino hruai kha si caah Bible ca ka relmi kan rak theih lengmang mi te kha si. Mino kong te kha a hlei deuh tein hun chim dingah ka hun i timhtuahmi a si. A caan hi nazi suimilam zong cu kaa khih lo phone zong cu ka chiah tak i a sau deuh cu lo kiu nih van van ka piah te ko seh. Ka siaherhmi tete kha nan tlawm nan tam tin kei ka buai bal lo. Minung pakhat zong hi biatak tein Pathian bia kai cu hlawt lo tein ka chimh peng hna. A ruang cu minung pakhat theng te kha Bawipa nih tlau lai a kan siang lo ti ka fiang tuk caah caan tampi ah kan Khrihfabu chungah bia a panh lomi hna khi zarhpini zan lei ti bantuk le zan caan ka ngaih in ka va leng ṭheo hna i Pathian bia ka va chim lengmang hna. Innchungkhar khar pathum an um zongah mi zapi lak ka chim bantuk khan ka tlau ṭhiam i tuzaan cu ka ti bang ka lei vun fah deuh ruang tu kan si. Hika ah mino deuh ca kha ka hun i timh ka ti ko nain upa ca zong kha aa tel lo tinak kha si ṭhiamṭhiam lo. Timote sinah Paul nih a hei hngalhtermi si ti kha an in cawnpiak lengmangmi hna zong a si. Hi Baibal hi ka rel ve tikah Laimi ca ko ah sullam a ngei khun tiah ka ruah. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmhtaih hna hlah seh ti kha si. Timote hi a pa Greek a si i a nu cu Judah mi a si. A tam deuh cu Greek mi nih an biakmi cu Jehovah Pathian, van le vawlei sertu ti hi an rak bia lem lo. Sinatein Timote hi Baibal thiam pawl nih an chim dan ahcun a nu le a pi nih an zumhnak kha aa lakmi pa a si ti si. Zei ruang cun Paul nih Baibal ca a langhtermi cu nan na pi Lewis le na nu Eunice nih an ngeihmi zumhnak na ngeih kha ka hngalh ti a ti. A pa hi Greek mi si ko nain a nu nih zeitluk in dah Pathian dawtnak le kar a hlanpi, a pi nih kar a hlanpi ti kha Baibal nih fiang tein a langhtermi si. Hika zawn ah nu le pa zong zuam a kan cawhmi cu kan fale, kan tule hi zei lam ah dah kan hruai hna ti biapi taktak. US ram kan rak rat ah Pathian nih lam a kan hruai ngaihchiat lio si ko natein ka tam nawn ah state zeimawzat ah kan kal. State hi kan rel i pahlei nga deng si rua ka ti. Thawngṭha bia zong ka hun chim pah lengmang Khrihfabu tete ah. An sining tete an kan chimhmi le kan hei hmuhtonmi chungin kan hun hmuhmi cu mi zeimaw kan Laimi mino tampi hi ṭhanchonak ah tampi kan phanh ve bantukin a tlaumi zong kan tam thluahmah ti kha a fiang taktakmi si. Kan tlaunak a ruang tampi um kho men. Cu lakah a biapi taktakmi cu pi le pu le nu le pa nih kan tu le kan fa hi zeitluk in dah lam kan hruai hna i zei bia dah kan thleh hna ti kha rak biapi tuk. Timote cu a pi le a nu nih an rak ngeihmi zumhnak kha na ngei tiah Paul nih a ti. Nihin ni ah kan tu le kan fa hi cu zumhnak cu kan pek ve hna dingah nu le pa zuam a kan cawm taktakmi a si. Timote hi an chimmi cu Paul nih khual a tlawnnak ah hin thawngṭha bia a ngaihmi zong hin tampi i lak sehlaw a dawh an ti. Cu hlan cu Pathian bia Paul nih a chim ah a rak ngaitu sinain a hnu ahcun a rian ṭuanṭi hawi tiang ah a cangmi pa a si. A kum a no te nain Khrih sal ṭha a sinak kha Baibal nih fiang tein a langhter. Nihin ni ah kan zumhnak kong ah kum no le no lo hi bia a chimmi si lo. Zeitluk in na ngakchiat in na no zongah na zumhnak ah ka zumhnak ah a puitlingmi si kha Baibal nih a kan duhpiakmi a si. Atu zong a tlio zong ah kan hun i ceih thluahmah. Kei nai hrawng phung ka chim ni kum hrawng in si rua ka ti. Vai ka phung chim hi zumhnak lei deuh ah ka kal hi a zual. A ruang cu kan caan a chia taktak. Covid nih a kan den, kan nih ram cu Kawlram cu nan theih bantukin ralhrang nih uknak an lak tikah a phunphun kan ton tikah kan caan hi can te bak hi a tak ti phun in ka ruat cang. Hi lio i zumhnak ah kar kan hlan lo i kan i zumhmi ah kan fian lo ahcun ni hmanung bik ni kan pumsa a thih tikah kan thlarau nih ngaihchihnak te zongah ngaihchihnak caan um ti lo. Nihin ni ah hin timhcia tein zumhnak ah kan um ding a biapi tuk. A par pavuan um caan zong si ti lo. A pawian um caan zong si lo. Biaknak kan timi hi a lenglei i kan biak caan zong si ti bak lo. Cucu ka aupi pengmi si ka zawn ah Timote kha Paul nih a timi cu na kum a no ruangah mi nih in zawmtai hna hlah seh a ti. Caan tampi ah kum ruangah bia a chimmi tampi kan um. Kan Laimi lakah hin ngakchia deuh cu rianṭuan khin na ngakchia deuh va kal ti kan hmang cu. Eidin kong ah cun upa deuh kha usa pek pa pek sin ti upa deuh cu kan dawt hna ding usa kan pek ding si ko. Sinain Laimi zeimawzat cu nu le pa nih fale ṭhithruai dan kan theih lo tuk tikah kan fale ngakchia deuh hi rian fial ding men ah kan rak ruah hna. Nan nih US ram tu cun ngah lo ngakchia rai kha tam tuk caah khakha aa dang kho men. Sinain kanmah le kan thisa i kan rak ummi kha kan thlau lomi tampi um ṭhiam. Ngakchia si ruang le upa si ruangah khan midang nih in zawmtai hna hlah seh a ti. Mi zeimaw cu kan kum ruangah minung nih an kan tah ṭheo tawn. Anih cu a kum a no pa kho a zei khi a si lem lai lo kan i ti cu. A kum upa cang i ai a si men lai dawkaw. Sinain Laimi sining ka kal umnak hi a tam nawn i Bawipa dawtnak in cawnpiak zeimawzat ka kalnak ah upa zeimawzat cu zumhnak ah ngakchia mino tluk in a ṭhawng lomi tam tuk kan um ṭhiam. Mi zeimaw cu mino tein sinain kanmah pastor nih tluk awk ṭhalo in an zumhnak ah a ṭhawngmi mino an rak tampi ve. Kan kan rak ruah ning lo thil a kalmi zong kha tampi rak um i ka zawn ah kum ruangah thil kan tah lo ding a biapitnak zong kha a langhter. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmtai hna hlah seh a ti. Sihmanhsehlaw ti a pehmi cu na biachim na holh rel ah siseh. A dotdot tein ka hun chim lai. Na biachim na holh rel ah siseh a ti. Na bia na chimmi le kan na holh relnak ah a dang i kan van chim cun a dotdot te sa zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah ti a dot khatnak ah na biachim na holh rel ti. Laimi hi kan ka a bi temi hi ningcang loin kan hman ngai tiah ka ruah. A bi temi kan ka hi abuse kan tuah tikah kan pawngkam ca tluk rimtertu minung tampi kan rak um. Bia kan chim tikah ruat setsai lo biachimmi kan tam tuk. Kan i capomi si ko rua tiah kan van ruah lio ah kan pawngkam ca cun ngaihchihnak a rak simi bia tam tuk. Ka upa deuh deuh ka fiang deuh deuh mi cu bia hi a herh lo ah peh lo ding si ti kha ka fiang kho ma ve. Cun ah cuti kan ti tikah kan chimmi kha a tling dih i mi ngaih nuam in kan chim dih ka timi kha si bak lo. Pathian bia kan chimnak tu cun Baibal kha kan va chim ko sinain kan i pehtlaihnak si zongah bia kan chim tik. zongah bia hi kan chimmi hi ralrin taktak rak herh. Hi bia hi zumtu hna nun nih an ngaih dingmi sinak kha Paul nih Timote a hngalhtermi si. Pathian zumtu sinak ah Khrih dawtnak a comi mino pa te Timote, na kum a no ruangah midang nih in zawmhtaih hna hlah seh, sihmanhsehlaw naa ralring ding um ti. Khrihfa nun kan timi hi kan zumhnak kan chim lio ah ralring tein kan um ding le ṭhutdir kan thiam ding hi a rak tam tuk ve. Vawleicung ah novelist thiam taktakmi novelist wutṭhu ṭial a thiam taktakmi pa Thomas Hardy timi pa hi wutṭhu novel ṭial a thiam tuk ti kha ca an ṭialmi si. Minung cu ca a ṭialmi kha a duhtu zazat a duh lotu zazat an um ve. Ka chim cio. Pastor kan ṭuannak ah hin an kan duhtu an um ve an kan duh lotu an um. Tampi kei siang a siang siang deuh timi kei saya pa deuh timi um ko. Mi zei maw nih cun kei saya pa deuh siang nu cu ka uar lo timi um ko lai. Ka ti ṭheumi cu an kan duhtu zazat le an kan duh lotu zazat lakah rian kan ṭuan tikah hin kanmah nih cohlan kan thiam hau i hihi cu an kan cawnpiak i thazaang kan i lak awk si ko mi cu kan i remh ding si ko ka ti. Amah belte ningcang lo an kan ceih tu ahcun kei cu I don't care ka ti, ka care lo. Zei ruangah mi kan van horsuan ve lem lo mi kan timi duh le duh lo cu minung i kan khun ye si ko. Ka mawhchiat fawn na lo, ka thin zong lung bal lo ve cu. Ka chim duhmi cu hi mipa hi ca a ṭial tikah a duhtu zazat an um i a duhtu za a duh lotu zazat karlak ah ca a ṭial tikah a caṭialmi cu a ṭha tuk ko natein minung hi mit tampi kan ngei cio. Mi zeimaw nih cun ka chim kha nu zong a chim rua nan ka zoh tikah a ṭhatnak tampi rak lami nan um lai i a cheu nih cun ka chiatnak deuh kha nan rak char ko lai cu. Vawleicung positive minded a ngeimi le negative minded a ngeimi kan um peng. Cu cu karlak te ten ka hun duhmi tu ka chim bantuk in zei bantuk mit in an kan zoh i zei bantuk kai an kan ti zongah pawngkam mi tluk lo zong hi biapi taktak mi si. Khrihfa nun kan timi hi tluk lo i dir khawh peng ka si. Mi nih an kan timi kip i kan tluk si cun dir khawhnak ding lam pakhat hmanh um lo. Ceihmi hna hi kan in khawh lo ahcun tluk tluk i mi hmai phungchim ngam ding zong a si ti lo cu. An kan ceihmi hna tampi ve ko cu. Na siapa zong nan ceihmi tampi ve kho men ko cu. Chim duhmi cu kha bantuk lakah a rak um ve tikah a ing kho ti lo i caṭial duh ti lonak kha cu nih cun a chuahter i ca ṭial duh ti lo ti si. Ca a ṭial komi cu a ṭha ti an ti paoh ah khan aa lawm ko nain a ṭha lo tuk an ti paoh ah a ngaih a chia, a lung a zur, a lung a dongh tikah cun ca a ṭial huam ti lo ti si. A pahnihnak an, an min hmailei ah khan Thomas Carleton timi pa hi anih cu ka bia sia a si. Biazai a ṭialtu pa si. A thiam tuk an ti, biazai ṭial a thiam tuk. A ṭial lengmang mi cu tu ka chim bang a duhtu zazat um i a duh lotu zazat um i a duh lotu nih an bia timi an ka kha an i sum lo tikah fak tuk in an condemn tikah cun cu pa cu caṭial duh lo lawng hmanh si loin amah le mah suicide aa tuah ti si. Ka ruah i ca ka rel i ka ngaih a chiat tuk ning hi minung nunnak zeitluk in dah a biapit? Nangmah na nunnak a biapi tuk, keimah ka nunnak biapi tuk. Zei ruangah Bawipa nih a thisen sung in tlenmi kan si. Zeidah damnak in na muisam ah ka chim lo, na pum le na ruah le na ṭhawnnak le na phaisa ngeihmi kong ah ka chim duhmi si lo. Pathian nih zei bantuk kan si zongah a thisen sung fapa ngeihchun pek i khamhmi minung, a sunglawi tukmi minung kan si caah cu mipa a thi cu kan i hngal bal lo nain ka ruah ka ruah in ka ngaih a chia tuk. Laimi tampi hi ka ti kan ka a bi temi hi kan control kho tawn lo. Bia kan i chim tikah mi a tluknak ding a si ko ahcun chim lo a ṭha bik. Midang nih thazaang aa lak ding a si lem lo ahcun va chim lo hi a ṭha bik ka ti. Kan ka kan i control nak ding ah hin kan nun hi Bawipa a pak dawh hau cu. Na ka na tei khawhnak dingah na thinlung uk hmasa hau. Ka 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 teinak dingah ka thinlung tei hmasa hau. Ka thinlung ka tei hmasa lo cu bia hi tu poh kan chim cu. Brake hi an um pa an ti vawlei cun chim cu motor nih cun brake a ngeih ti. Accident kan si sual lai tiah a tam tuk in speed maw cun brake kan lo ahcun. dir nan nih cu motor mawng lawng te nan si nan theih deuh lai. Brake kan lan tikah a dir ka cu brake um lo te. Brake a um lomi kan ka hi Pathian rian kan control peng a hau. Hi bia ka chim lai ah ka pawngkam ca tlukrilhtertu bia a si maw, mi ngaihchiattertu bia a si sual ding a si ahcun ka chim lo a ṭha deuh ti kha kan nun ah kanmah le kanmah Pathian bia i uk a hau te. Vawleicung ah mifim mi nih an chimmi cu vawleicung ah kan ngah ṭhan khawh lomi thil phun thum um an ti. A tampi lakah pathum te kha an langhter i a tampi um rih ko nain mah pathum te cu hun langhter le a pakhatnak ah kan khawh ciami fei cu lak ṭhan khawh si ti lo ti. Cuti ka ti tikah innchung le chung i kan khawhmi kha ka chim duhmi si lo. Ralram ah hlan lio cu fei le li le thal in an rak i kap i an rak i that an rak i ti tawn i cu bantuk i kah cangmi fei cu lak ṭhan khawh si ti lo ee an ti. Na tan ciami ti cu tan ṭhan khawh si ti lo ti fiang tukmi si. Na chim ciami bia kha lak ṭhan awk a ṭhat ti a ṭha ti lo ti. Fei lak ṭhan khawh si ti lo. Na tan ciami ka tan ciami ti kha tan ṭhan khawh si ti lo. Ti cu kan ten lengmang ko nain a luang cangmi ti kha kan dawi kho ti lo. Kan chim kan chim i kan chim ciami bia kha lak ṭhan khawh a si ti lo caah an ti. Mifim mi nih an timi cu bia na chim hlan ah i ralring an ti. Na biachim na holh rel kha i ralring. Na per hlan ah na hmaika hor a um maw um lo ti kha ṭha tein ngia hmasa ti. Mino kan nunnak ah biapi taktak. Na hmaika ah zeidah um ti kha na ngiatthlai ta ve lo in per kha vaa tim tuk duh hlah. Zei ruangah hor ah na tla kho men cu kan tla kho men cu. Kan no lio caan nan no lio caan i biakinn nan panh i Pathian bia nan ngaih i a sunglawi taktak ka ti. US ram hi ṭhatnak a tampi ve bantuk ṭhatlonak nih an zual hna. Kan fale an tlau cuahmah cang zeimawzat minung ka ngaih a chia bak. Ka thluak ah in wrestling ma tun tin aa kalh cang tu hi. Mi zeimaw nih na ra ṭhan te ha ko le zeizei ti zong a ka dawmi nih an va ti tawn. Khua zong an ka ruahtermi zong um len, innsan ka pekmi zong um len, na va tlun tikah hi te na kan ruah piak lai ti zong a ka timi um len. Ka chim duhmi cu ka thluak hi wrestling aa tuah cang tu hi. A khoika deuh khin a rianṭuan deuh ah Bawipa nih zei deuh khin ah ti tiang khi ka ruat cang. Zei ruangah hika zawn ah depression nan ngah tuk a cheukhat anxiety timi le stress zeitluk in dah nan ngah. Cu lawng si loin vawlei cung sualnak nih dolh cuahmah mi minung kan tam tuk kan Chin miphun lakah. Cu bantuk cu miphun a dawtu pastor pakhat dirhmun in ruah lo awk a ṭha lo. Zeitluk in mi nih an hei kan theihpiak ve lo zong kanmah cang cun kan miphun kan dawtnak kha a ngan tuk ve tikah ka thluak hi te bang aa kalh cang. Ka lung hi aa tuah i hmal dih. Zeitindah mi hi ti hi keimah keimah bia kaa hal cang. Zeidah langhter ka duh? Nan ram US ram nan um tikah a ṭha tukmi ram nan um lio ah kan nun ah hin kan tlaknak ding lam tam tuk um ca na per hlan ah hin ṭha tein khua ruat ti kha ruah cikcek hau. Minung hi kan action kan timi kan tuahmi le kan chimmi kan timi kan thluak le kan thinlung a um hmasami a chuakmi a si. Miṭha mi nih cun a kaa in a chuakmi cu a thlum deuh ko lai e ti. Zei ruangah a thinlung ah cun pei a ṭhami le a thluak ah cun pei a ṭhami cu tuaktan cu. Mi zeimaw cu kan hawipa nih my day ti khin a tar ṭheu cu. Minung hi khi kan i capo kan i capo timi thlaknak a bia na chim pengmi khi a ti lungput ṭha ngei cu a si bal lai lo ti. Kaa capo ko tiah kan ti nain mi thlaknak lei lawng te bia kan rak chim i a ke pelh ko seh hei ti hrawng i kan chimmi khi kan lungthiang kan ti nain mi ṭha cu an rak si ruam lai lo ti cu. A ṭhami nih cun hi ngo te mi an ngaihchiat ding hmanh kha ruah lengmang a si ti kha kan fiang dingmi si. Cucaah Paul cu Paul nih Timote cu na kum a no ruang le ruang lo kha a biapi si lo, a biapi mi cu na biachim na holh rel ah khan zumtu hna caah zohchunh awk tlak an va um tuah tiah a ti. Kan kaa kan timi le kan lei kan timi hi an ti. Tlaih khawh lomi he an tahchunh i a rian ṭuan ning hi a kau tuk an ti. Palestine ram ah hin hmunhma pakhat um an ti siapa nin cucu a va hmu ma ding. Hmunhma pakhat um i cu forest kan timi ramlak cu a mei a kangh tikah mi a har tuk an ti. Cu mi a harmi dirhmun cu lei dirhmun he an tahchunh mi fimmi nih kan lei a chuak cangmi a alh cangmi mei hi hmih khawh a har tuk cang an ti. Cucaah cu na mei na lei in a hei chuah hlan ah khan Pathian rian cu na lei cu i control law ti kha an ti. Laimi caan tampi ahcun kan lungthiang tuk kan ti ko nain capo te hna kan saih tikah mi ngaihchiatnak a chuahtertu kan tam tuk. Nanmah sinah ka chim a chim lo ding. Ka lung hi lo pa i ka phungchimnak kha kan pah kaw ka chim cia sual seh van ka ngaithiam ko. Ka lungtlau pah cang i ti hrawng hmanh a ruat ko lo. Vai ka lung zong hi a mol bak pah ve khom chel ahcun. Voikhat cu social tuahnak ah social leader pa nih mino pawl kan i ralrin ngai hau tiah ka ruah caah chimmi si. Social leader pa nih a pawngkam pa kha biafak nawn in capo in a ti. Sinain Kawl nih a na paw deuh cia an timi khi a hma zawn ah thing nih a tlak bantukin a aa ne chiat te a wik puaih zawn te a rak si sual cia ngen. Minung hi kan thadernak bak a van kan den ahcun kan i huaih dih cu ho minung paoh. Zei ruangah kan thadernak te si a na paw deuh cia an ti Kawl nih. Ma cucu inn a har ngaimi si minung sinak ah a thin bak nung ciammam mi an i ṭhuan i a chuak ko. Khua ka hei ruahmi cu aw social leader kan timi cu aa pehtlai lomi minung pehtlaihter kha rian si. A tak na ngaingai kan ruah ahcun social leader hi gesture zong si lo, capo chaitu zong si lo. Mi kha nuamhnak lei ah a hruaitu tu an si. Atu cu nuamhnak lei ah a hruai si lo ngaihchiatnak lei ah a hruai tikah cun cu kan tuahmi social game cu cu kan hawipa caah cun a huam ti lo ngaihchiatnak si an i van si hnik i leng ah chuahtak kan mino nih cucu kan ruah ngaingai a herhmi si. Oh, hi bia nih hi keimah nih cun zeihmanh ka rak rel lo nain ka pawngkam ca a duh lo phun te si sual hnga maw ti kha kan ruah hau. Mi nih kan cung i tuah hna seh ti na duh bang midang cungah va tuah ve ti Baibal nih kan cawnpiak. Aho paoh hi biathlum bia kan duh dih. Na dawh ti hi kan va i ruahchan ti lo zong na muichia ti cu kan duh lo. Na muichia ti cu va duh si lem ve lo cu kan va chiat ko bu zong khan mah kha na muichia ti va chim kha kanmah hlawknak pakhat hmanh um lo. Va chim lo ko ding kha na mui bak cu ai tiah an va ti ṭheo hna. Cucu kan bia kha zeitluk in dah control a herh ti kha biapi tuk. Laimi hi biapeh kan ngai tuk, biahlei kan pe. Kei cu online ka caan tampi Facebook hi comment ka pe ngam lo. I ṭhuat dihnak si. Online bak i Facebook kan i pek dawh kan zial kan za lo ti cu. Biapeh tuk zong khi a hau lo. Kanmah zai a ṭhahnem lem lomi mi va tlu ko hna seh, mi va ṭhih ko hna seh ti phun i kan chimmi kha cucu aa dawh lomi si ti kha Paul nih cun zumtu hna nun ah a um dingmi cu biachim holh rel kha Bawipa duh ning tein a chimmi kha a si awk a si ti. Caan tampi kan kaa hi mi soinak le mi ceihnak ah kan hman tuk a pam tuk. Pastor lila zong kan hmang caan tampi ah keimah lila zong ka luat lo. Natin Pathian sinah thla ka cam lengmang. Bawipa ka bawm. Ka nunnak ah mi cungah dawtnak in ka thlan ka ti. Kei le bang cu ka kaa lo peng le Bangkok tiang aa piahmi ka si. Ka kaa dam caan hi a tlawm tuk i ka kaa a dam caan ah cun mi chiatnak chim kha cu a pam tuk ka ti. Caan tampi kan lung ummi, kan lung kan i kan i sak lomi kan chim caan um ko minung kan si cang. Sinain pakhat kan i ralrin dingmi cu mi kha character assassination timi kan tuah lo biapi. Character assassination cu a tei phiat ti kha si. Mi pakhat a si lo ning pin a character na thah sual ahcun mi khuaruat lomi nu le mi khuaruat lomi pa nih cun cu mi nu cu mi pa cu phundang bik an ruah cang hna. Laitlang ah hin pulpit in ka aupi taktak mi hi mi mithmai ka zoh lo. Zei ruangah kan hman taktak mi si. Mi pakhat kha a pawng a si a hnauh ti hngalh loin direct in minus minung si tiah kan ti colhmi hi khuazei pe dan dah kan hman ka ti. Na tahnak pe dan le ka tahnak pe dan aa lo lo kho men. si lo ning pin a taye kan phiat hna sun credit kan timi US ram cun duh tuk an ti peng kha credit pi kha a tlak ahcun mi thinlung a dok credit zong kan ngeih ve ti lo cu. Minung kan nunnak ah biapi ve mi cu dignity te nun si. Credit a ngeimi minung kha kan duh ve cio. Credit ngeih ti lo cun rian hman sok har tuk an ti kha rian pakhat ah hi cu a si bal a sual ti bantuk cun rian har tuk ti kha an kan chimh ṭheo mi si. Cucaah mi pakhat kha a si na lo lo pin a sual na lo lo pin a sual ti kan puh zong kha Pathian duh lomi nun a si ti kha a donkhatnak ah hun chim ka duh. A pahnihnak ah na zia na za ah siseh a ti. Kan zia le kan za kan timi nih hin zumtu nun hi a langhter awk si ti kha ka chim lengmang mi si. Naite ICBC Indianapolis zongah nun in thawngṭha chim ti kha ka chimmi a si. Voikhat cu an ti Ambrose timi hi It, Italy ram Liguria le Amelia timi mah ah hin governor a ṭuan. Cu a ṭuan i voikhat cu cu voikhat cu an bishop pa kha a thi ruah lo pin a van thi aho nih dah bishop bishop timi cu tuchan kanmah holh cu pastor an pastor pa a thi tik cun aho nih dah hi rian hi a ṭuan lai ti kha an van buai ngai ti an nih kha biaknak lei ah an hun ṭhawng ngai mi tikah hruaitu ṭha an herh. Cu tikah cun cu an pastor pa nih a thih tak tik hna awlokchong an um. Cu lio ah ngakchia pa te nih a thimi cu ngakchia pa mino pa te nih Ambrose Ambrose ti kha au peng an ti. Hodah rian kan pek lai ti lio in Ambrose Ambrose a ti peng an ti. Mah cucu Ambrose nih a theih tikah cun tlik aa tim. Ai kei cu Pathian rian ṭuan dingah aa tlak ding ka si lo. Ka zia le ka za hawi ka lo lo a ti tlik aa tim an ti. A taktak le ngaingai lo cun mi ṭha tuk, mi zawn a ruat tukmi le a pawngkam minung a daw tukmi a si caah ngakchia pa te nih a ti. Caan tampi ah mi ṭha tuk nih hin ka ṭha tiah an hmu lo cu. A ṭha lomi tu nih kan dawk kan ṭha tiah kan i hmuh cu. Mi ṭha tuk a si ko nain amah le amah ka ṭha ti lo. Zei ruang ah a credit vialte kha Bawipa a pek. Amah le mah credit aa pe lo. Cu tikah zaam aa timi ngakchia pa te nih Ambrose, Ambrose a ti peng i an siangpahrang pa nih a theih. Kha Ambrose cu vun au cu ti si cun an nih cu cu lio cu siangpahrang nawl ngeihnak atu zong siangpahrang nawl ngeihnak cu va tampi ko i ram zeimawzat ahcun an nih lio cun siangpahrang nih an rak tlaih tuk ve lio si tikah kha na zaam kho lo. Nangmah nih na duh lo zongah minung nih mipi nih an in duh ruangah na ṭuan hau an ti. Saint Ambrose cu Saint Augustine a nu Monica thla a cam zongah thazaang a pe taktaktu pastor ṭha si ti kha caṭialmi ah a rel nan rel ciami hun nolh ṭhan ka duh. Zeidah langhter ka duh? Kan zia kan za hi kanmah tein i rel zong kha hau si lo. Midang nih rel awk a tlakmi nun ṭha a ṭialtu si kha zumtu hna nun he a kalṭi ding pek a si. Kannih cu caan tampi ah kan kaa nih cun Khrih Khrih kan ti Bawipa Bawipa kan ti kan nun ziaza dawh hoi awk a ṭha hrimhrim lo cu. A hrulhmi le a kuhmi nun kan tam tuk. Buh hrulhmi cu hohmanh nih ei kan duh lo. Aa sep ei na duh lo cu ti ko. Buh hrulh kan ei ahcun kan va duh hmanh ah kan paw an puar ti lai. Nun hrulh kan timi hi mi nih ei khawh kan si bal lo. Pakhat te kan ruah chih ding ummi cu ai anih pawng um ah khin a har tuk timi minung si lo ding biapi tuk. Ka chim ṭheo. Pastor kan sinak ah siang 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 chawnh cu a har tuk tiah an ka ti lai ti ka phan taktak mi aa tel peng. Zei ruangah kei cu Khrih sal ka si. Member hna an herh ahcun an ke ṭawltu dingah Bawipa nih a ka thimmi si ti dawh fian cu. Pastor hei si i vunci cheuh bantuk i um hna kha cu aa kalh taktak mi si. Caan tampi ah pastor kan si ti kheng ṭawl hmanh a huam lo pastor kan tam tuk cang. Pastor hi Laitlang ah cun an kan dawt hringhran cu US ram zongah nan kan dawt, nan dawt hna kan i lawm tuk. Pastor cu dawt ding kan si ti kei cu ka chim. Pastor ka si ruang si lo. Nan pastor pa hi daw ko u. Pastor a daw deuhmi cu nan thluachuah zong tam ko lai. An san tlaih zong tlaih lo zongah Bawipa nih chimmi hna an si. Sinain US ah cun Bawipa chim lo mah le mah thimmi tam pah an ti thei ve lo ka ti cu um ko seh. Keimah khan dah zong si lo. Pakhat pa nih tin ti cu pastor pa kha thah deu an ti. Ayam cun na thah deu tin ti. Aye dai tin um na ṭih lo Pathian sin i thumi si tin ti cu CCC channel khan nu kha la hong chim cu an ni zong ni le cu dai tin um pastor cu chin i thumi si ai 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 chin i Pathian nih chin i thumi ni te an chung nih an thu khi na thei. Ka chim duhmi cu pastor kip zong cu kan va si lai lo na khan kan ṭuan cang hnu nu cu dawt ding kha member rian si ka ti. US ah an chim an ti cu pastor kan hlan lio a lu ciami kum hra rawng a phan mi cu awratnak cio cu ai theih cu si ko nan thinlung a tampi um kho men kha cu ka pe ti lai lo. Pastor cu case worker an lo an ti. An tuah awk cu si ko ve. Asinain mi zeimaw nih cun pastor kha chawnhbiak tikah pastor pa van ra ta tuah. Laimi hi tuah kan huam ngai cu. Na ka rak kal ta tuah. Kan pastor cu van ra ta tuah ti ding ah cun aa dawhmi si lo. Kan biachim kan holhrel tuk van chim i kan zia le kan za dawh lo. Kan ni ka ti lengmang cu vai kan hnu vai zongah Member chungah hin thawhbur i a thawh deuhdeuhmi le biakinn aa pe deuhdeuhmi nih pastor zong u lem lo ka ti kai ma hmuh dan ah pungte ni tu cu si dih lai lo. Biakinn zong a panh lem lo mi thawhbur zong a thawh lem lo mi nih khin an phunzai tam ti khin ka hmuh ning si kanmah kan member si ning ah. Pastor u tuk hi vai Rian ngan tuk ah kan ruah cu caan tampi ah nan ke khel khat in ka ruahmi cu an kan dawt tuk caah an kan hlam ti khi ka cu ka va ruah khawh ko. Pastor zong nih lor ve lo hau ka ti. Sopawt lo hau, pastor na sopo pah cu member nih phone hei chawnh zong a tlaih duh chut than lo. Pastor phone cu silent zeitik hmanh ah a chia ding si lo. 24 hours bak kan phone hi kan on kan nih. Atu kan ram ṭhat deuh lo ca si. Dei le pahnih bak mithi um zong siang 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 mithi um. Keimah nih ka zohnak in sawm ruk sarih kan nih cu member thong thum leng kan si tikah na me ka na zohnak sang mithi um. Dei lei bak zongah kan tho i kan kan zawt tuk kan i ti dah lo kan tho kan kal khua a sik tuk ve ko Hakha nan theih dih. Kan rian cu 24 hours bak a si. Pastor sinah i chawnh khawh ve lo mi cu har ngai ve. Khakha cu vum ko seh law zeiti si zongah kan zia le kan za pastor kan dawt ding zong hi cu a biapi taktak mi si. Pastor zong nih member dawt taktak kha biapi ve. Thlarau tlaumi pa zeizah dah um kan member chungah aho khi dah thlarau tlaumi le a thinlung a zawmi si ka lengkai ding le ka chawnhbiak ding ti cu a theih tuk cia mi si nan pastor cu khakha cu keimah kei ka che nen ka chim bia si. Ambrose cu a nunning le a ziaza nih bia a chim tikah mi nih a nun kha an rel tikah cun amah tein aa thim lo na tein mipi nih an thim. Kannih Laimi cu mi nih thim lo in mah tein aa thimmi kan tam tuk cang. Mi nih he chan maw ti zong eh si kho lo ti phun in kan um i sinain a donghnak ngaingai biakhiaktu cu Pathian ṭhiamṭhiam a si ve ko caah Bawipa nih hi cu chiah dingah a za cang a timi kha cu minung nih phelh khawh le onpiak zong a ngah ve hlei lo. Cucaah zeidah langhter na duh? Kan zia le kan za hi mi nih rel awk a tlakmi nun ngeih kha biapi tuk. Mino kan sinak ah duh kan nun a biapi tuk. Minung hi duh i nunter ki va duh nun si lo cu. Nungak pawl i duh aa nunter mi an tam ngai cheu tawn i tlangval tu kha cun mi capo kan ti cu nai te Chicago kan kal a khan ai Chicago si lo New York ah Liberty Statue kan kal a khan vai ka ti ka kan fapa te ka ka capo len Niagara Falls kan kal khan ka capo len cu Niagara Falls ti sor cu na thei ko ka an tuk i Abon Robinson si Abon tiah kan au i Abin ti nan Abon ti kan au Abon ka ti hoi ti nungak nih ni uar le uar lo cu vai Niagara Falls baka mino trip ti bantuk nan rat tikah na fiang ko le cu zam hna man ka ti na te cheu ka cu duh cu nin nun tar vai tu kui ani nu tar tu kui ai ani te nin khu dia cun ani du le du lo ka fiang lai ti an ku dia ta ti pali le panga ni ku dia ta ho ka chim lai ti Aw cheukhat cu aa ṭhingter tukmi le khi aa nuhter tukmi zong um si ve mi cu tun aa nuhter tuk le duh aa nuhter tukmi zong um si ve. Minung hi duh kan i nunter tuk len zongah kan zia le kan za taktak duh a nun lo cu duh kan nun ve kho lo. Minung ngaingai duh kan nunnak kan timi anih cu ai aa dawh tuk nain a zia le a za ti khi duh an iang ngei lo. Mi zeimaw cu ei a taksa te cu a nak pah ko nain iang a nei tuk a nun te kha a ding tuk a fel tuk ti khi kan rak um. Kan nunnak ah a leng in na va ngo le na nak mi kha biapi lo, ka nak le ka ngo biapi lo. A chunglei in a lang. pa i a kah ding kha biapi taktak mi si. Khrihfa kan si ti ṭung i ei awk a tlak lomi nun kan ngeih ahcun cucu ruah awk taktak si cang. Kei cu ka ti peng, Khrihfa zumhnak hi COVID bang tah awk ṭha lo. Kan sia le kan za kan theitlai bak hi kan i tahnak si ko ka ti ko. Khamh kan co cang hnu nu cu kan nun cu ei awk a tlakmi nun ngeitu ding si bak kha Bawipa zong nih a kan duhpiakmi a si. Kan nunnak hi cucu a biapi taktak. Midang caah zeitluk in dah ka thlum al ve ti kha a biapi tuk. Khualtlung mileng caah zeitluk in dah ka thlum al ti kha biapi tuk. Kan zia le kan za hi cucu kan ruah ngaingai ding a biapi taktakmi a si. Dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh a ti. Dawtnak a ti. Dawtnak kong hi kan chim tuk i atu ah cu har tuk an timi si. Pastor pa pakhat cu dawtnak a chim lengmang an ti. A va si tak si lo ti an va porh porh lo ding cu an hal ve lo. An nu bak nih pulpit bak ah ihphah bak an lak an kan it lai ti an ti. Kan nu na mal lo cu ka cun put ihphah cu ti. Ya pulpit ahcun na zia cu pei ṭhat tuk ve cu inn ahcun na ṭhat lo tuk ve cu. Mi tampi biakinn ahcun kan zia hi a ṭha bak cu dawtnak kan ngei dih. Vanmi bantukin kan tleu ngaingai. Kan i daw tuk nain chunglei muru ahcun dawtnak cu chim lo. Huatnak a khatmi nun kan rak tam tuk. A tak le ngaingai lo cun kei cu ka ti peng. Mi huat bak hi ka ngah lo ka ti zei ruangah ka ti mi ka huat ahcun ka zaw cu ta ka ti. Ka rak huat bal hna cu ka ngakchiat deuh lio ah ka rak luat lo in ka nun ah ka ṭemṭawn tuk. Mi ka ngaithiam lo bal ka ngakchiat deuh lio ah mi ngaihthiam lo ka ngai. A ruang cu ka ti tuk ve laklawh cang. A dangpi ka si lo. Annih an rak uar pah mi tlangval nih khan rak uar pah cu. Mah le uar cio si ti. Cun ca kha a tlawmpal te kha ka rak tei hna ai ti ko si kai ka position ka lut lengmang ahcun guitar tum ti bantuk lentecelh ti bantuk khi Pathian dawtnak in ka thiam pah dih. Fast ti bantuk khi ka ngah pah lo bang kha kha nu kan ti cu zei maw cu Bible CNC ko zong ah khan nak chuak te cu rak um ve. Bawipa nih ka ngaithiam ko sung cu ti van ti ti phun dang pi ka chimnak si lo. Ka luat lamnak kha ka chim duhnak si. Ka luat lo tu ah hin an mui ka hmu bak khan na lung kan na lung zawtnak kha phang. Holh lo tein ka mi ka holh tam bal lo ca lo te cu ka rak rel ka holh bal lo mi ka zoh bal lo. Tlangval pawl nih voi khat caan ka tuai nazi chia cu ka lu ting ka khun i kan tuai len ti nazi chia cu ka lu ka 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 tum ti lo. Hika vialte ka zan caw ṭat ti. Chim duhmi cu ka rak holh bal lo kha lio khan ka rak uam tuk ka nun ah tu lio tuk si ai nan duh ngai ka ti la ka ti ko mi kha ka rak holh nuam lo. Ka ningzah ni le rak pang ka ngaih ni le rak chia ka zawn a rak puang peng. Ka zawn deuh peuh paoh ah kan siapa hi a rak ka dawt tuk mi mi a thin rak nung tuk i rak thah deuh ve wina kan siapa nih cun rak ka dawt tuk ko. Ka chim duhmi cu mah cun ka muh kip mi kha ka ka rak ruat lo ning mi huat ka ngeihmi nih khan ka nun a rak ka reh tuk i zeitindah ka um ti cun thla ka cam. Bawipa ka ning ti lo mi luat lo ka si cang. Bible nih a kan hngalhter mi cu biatak nih an luatter lai ti si cu. Ya ka luat ti ṭung lo mi hihi Jesuh Khrih zumtu ka si nain mi luat lo pei ka si. Biatak timi cu amah Bawipa ram kha si cu kan theihmi si ko. I am the truth, the way and the life a ti Jesuh Khrih nih. Keimah cu lam le biatak le nunnak ka si ti. Ya lam le biatak le nunnak a simi Jesuh ka zum ka ti ko ṭung ah ka luat lo. Hrin ṭhannak taktak ma ka neih lo ti kha kaa check cang. Ka nun kha Bawipa sinah ka khup kaa bil i kum thum leng thla ka cam. Bawipa mi ka ngaihthiam khawh nakhnga nangmah nih ka nun hi ka uk ko ka ti lengmang. Ka hmuh hlan cu hlan cu ka thin kha kan lung te hna pho. An hnu ah cun e ngaihthiamnak taktak Bawipa nih a van ka pek tikah cun ka zoh hna tikah ka ngaih a chia cang. Ka rak huatmi hna hmanh ka keimah le keimah kaa hua. Minung hi Jesuh nih a dawt cikcek ve mi si ko mi zei ruang dah ka huat ti ka keimah le keimah tu kha Satan ram ah ka rak um kha ka fiang. Ngaihthiamnak kan timi hi kan ngaihthiam hna lio ahcun a kha tuk nain kan zun tikah a thlum tuk mi si. Nihin ni ah mi ngaihthiam lo na ngaih sual ahcun na nun a kha peng lai. Na rit peng lai zei ruangah mi na ngaihthiam lo mi nih an ṭemṭawn peng cu vawlei cungah khuate zeitluk i an mi nih zei an rel lo nak i ka kal zongah kaa lawm peng. Ka ti ṭheumi cu siama nin kho le man ka ti ah ka i kho lai lo lai khal ka si ka ti. An nang cu mu doctor zong na si. Lai lei cu doctor ti cu ruah phun dang pi si ve cu. Doctor zong na si. si maw kan awk cu na celh lo ti kan phak tuk ti a si lo ee a herh cun lung cung hmanh ah kan ih ding si ko kan nih rian cu. Ka chim duhmi cu khoika paoh ah khan Bawipa dawtnak he kan nun i mi cungah kan nun a thian ahcun a luatmi minung kan si caah kan dam peng. Kan meh kha a chia te kan ei ko zong kan kaa dawk a thawt cu. Zeitluk hmanh in innchungkhar kha na meh cu thaw ko hmanhseh Jesuh na ngeih lo i ngaihthiam nun taktak na ngeih lo ahcun na kaa thaw kho lai lo. Zeiruangah kan thinlung nih pei a kan mawngh cu? Kawl nih sengṭhawng i ku ce ren ti cu kan thinlung a fah ahcun kan pum tiang hi a zor dih ti. Kan hmai panh kho ti lo ti. Nihin ni ah na ni kho lo sual maw? Na an nihter lo tu thil a um sual maw ti kha mah le mah bia hal hau. Na nih khawh lo ahcun na nihnak dingah Bawipa sinah na khupbil dawh cu ka khupbil dawh cu. Kan nun nih a tak a ngaingai lo kanmah timi kan ngaithiam kho bak lo. Dawtnak timi kan ngei kho bak lo zei ruangah minung cu zingka ah a nimi kan si kan zia taktak cu zanlei ah mi kong ceihmi kan si. Zingka cun kan thlum tuk biakinn ah cun ayan a dam ma kan ti kan ti tikah a zia na za kha aa ngun kha ai ti hrawng kan mang ko lai cu. Kan zia cu minung kan zia si nain kha bantuk kan zia kha kanmah zia a pilnak ding ahcun a nungmi ziaza a tlamtlingmi Jesuh nun kha kan i hruk ding kha kan rian si. Cu bantuk kan i hruk lo ahcun kan nun sinak kha a lang peng lai. Jesuh Khrih a thihnak ah na nun hlun le ka nun hlun a thi i a thawh ṭhannak ah nun thar in tho ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Nihin ni ah ṭemṭawnmi na ngei sual maw bia i mah le mah bia hal hna usih. Nan ṭin tikah i ruat ko hna usih. Kei dah zei nih dah a ka ṭemṭawn? Ka nunnak ah mi ka ngaihthiam lo mi um sual maw ai kan chawnh hna lo tikah zeitluk in dah kan re thai. Mi kan van i chawnh tikah zeitluk in dah kan lung a dam. Dawtnak kong cu kan chim peng na to lan tuai ah kan nun ram um lo cu. Minung dawt kan timi hi a minung in pehtlaih lo ding biapi tuk ti zong ah chim lengmang mi si. Ka chim ciami ka nal sun anih theng te zong hi Bawipa nih a dawt tukmi si ti khan dawk kan pehtlaih lo cu. Minung hi Laitlang hin mi zeimaw cu thih le lo ah hin ee an ti. Kan mirum le misifak kan i dang tuk an ti. Nan nih US hna cun nan i nan i khat pah dih ko ti ko si nan bill nan pek khawh le pek khawh lo lawng kha si. Inn zong ṭha tuk nan um cio na bill pek le pek lo lawng kha si. Kan nih cu kan inn aa dang. Motor i cit le cit lo ah kan i dang. Thil ṭha le ṭha lo ah kan i dang. Cu bantuk dirhmun ah mi zeimaw cu dawtnak kan ngei tuk tiah kan ti lio ah mirum inn i mithi inn lawngah a tammi hna kan rak tampi cu. Innki sapang misifak zei nih mi nih rel lomi hna hin kal aa harhmi pastor zong kan tampi kho men. Zei ruangah a ceih zong an kan ceih cu mirum inn vial khi kal lengmang hei ti hrawng hna ka timi cu mirum inn voi hnih ka kal cu misifak an voi nga ka kal lai ka ti. Mirum inn cu dawtu tam tuk an ngei. Misifak cu dawtu tlawmte lawng an ngeih caah mirum inn cu voi hnih ka kal khawh ahcun misifak an voi nga ka kal ding ka rian si ti khi ka thluak ah cucu ka nun a um ngaingai mi si ve. Ka va tling ka tinak khi ka chim duhnak sau midang zong ka tinak si lo. Kan nun ram ah mirum le misifak karah gap a ngan khawh ning a mak. Dawtnak kan ngei ko kan rak ti lio kan dawtnak hi a ri dawk a rak um dih cu. Jesuh Khrih nih dawtnak a kan ngeih ah rikhiahmi ngei lo. A tak a ngaingai lo cun minak kan timi zong Bawipa nih a dawt cikcekmi an si. Miphun dang kan timi zong a dawt cikcekmi an si. Nangmah zong kan dawt cikcek, keimah zong ka dawt cikcek. Amah belte khamhnak tu ah kan zapi in kan lut lai lo. Zeicahtiah amah a zummi lawnglawng amah sin kan phan lai. A dawt cu a kan dawt ti ko nain na pek an pek vemi khamhnak na lak ve ṭung lo ahcun zeitindah na co ve hnga? Nihin ni ah cucu a biapi taktakmi si. Caan tampi ah rak kun MIT kan rak kai lio hin vai kan ngakchiat deuh lio zong cu si kaw vai kan thiam tuk hei ti design le kan duh tuk hei ti phun cu kan i umter ve kanmah zong cu kan pawng ah kannih cu Cinzah kan hei ti hna i maw Cinzah cu nan theih ko te le an dir hrawng i lai kan i cit ah khin zeiti phun kan um cu ka ruah lengmang ah hin khi minung zong khi hei tlu ril ko seh law bawmh khawh dingmi ka ngeih ahcun ka rian si ti kha nihin ni ahcun Bible nih a kan fianter mi si. Kan i dawtnak kan miphun ca tiang lawng zong a si ko si bak lo tak lo cun hla um ko kha a rawkmi kha hlawm tuah thi deng zohkhenh tuah ti. A thi dengmi cu Samaria miṭha pa nih cun a thi dengmi ka va hlawm ko cu. nunnak ah kan pawngkam ah hodah a thi deuh in um ti hi ruah lo awk hrim a ṭha lomi si. Keimah pi ka nun lio ah hin anih tah a nung kho ve ma ti kan ruah taktak ding si. A caan caan ah cun rawl ka ei cuahmah lio bak ah ka ngawng tawn cu. Hakha khin US ah ka ti lo. Hakha khin ka van ei lio pi khin pup te khua ka ruah sual cu ka dolh kho ti lo Hakha. Ei kan cabuai ah mei zat me um lio ah hin zeitluk in dah ralram ah rawl ei awk ngei lo men tam ka ti rawl hlonh zong ka ṭih tuk cang. Kan ei dingmi kha tlawm deuh in kanmah nih kan ei ve a hau i keimah nih ting thum kaa hloh khawh lio ah keimah nih ting khat te kha i hloh i ting khat kha midang pek ve nu hi a herh ko lo maw ti kha tampi zuam a ka cawh. A tuah cu ka va tuah kho dih lo nain ruah ding ah cucu ka chim duhnak si. Caan tampi ah cu bantuk ei awk le din awk ngei lomi an tam tuk lio ah Facebook ah barbecue einak hna van tar, hotpot ei lio hna tam tuk tar hi mi cu kan ṭhi khaih bak lo tiah kan i ruah ko nain khakha mi ca stumbling block kan si kho. Minung hi fim pah zin pahan ko ahcun Facebook thlah zong thiam ko ka ti. Zei ruang ti cun Facebook kan thlah cu kanmah rai si ko. Kanmah rai bak si na tein ei awk a rak ngei ve lomi nih an ei an rak zoh tikah dawkaw cucu an rak tampi dawk an nun a um cu. Minung hi dawtnak kan timi nih a vak ri a khi a va huapmi a kauh khawh ning khi kan dawtnak hi rikhiahnak um lomi limitless a si ti kha kan hngalh hau i mifim pa James D. Barclay nih dawtnak a hrilhfiahmi te ka uar tuk ka van chim le pa pathum te si. A pakhatnak ah dawtnak kan ngei kan ngei kan ti cu hi pathum kan ngeih lo cu pakpalawng si ti kha langhter duhnak si. A pakhatnak ah zeidah a si ti cun midang duhnak kha va hngalhpiak zungzal a ti. Na nupi kha na dawt ko a si kaan dawt na ti ahcun a duhnak te kha va hngalhpiak ti khi si cu. Na hawikom kha na dawt tuk i kaan dawt tuk ee, ka maw ka kawl kaan dawt tuk ti chung i a duhnak hmanh na hngalhpiak lo ahcun cu na dawtnak cu a tlam a tling lo ee ti kha langhter mi si. Midang duhnak hngalhpiak kan timi hi kan nun ram ah biapi taktakmi si. Zei ruangah a biapit i pehtlaihnak caah biapi tukmi si. Minung hi duhnak kan i hngalhpiak lo cu pehtlaih khawh si ti lo. Zei ruangah zia cu pei aa khah ti lo cu ai a zia le design khi ai a sim lai ning ti kha si cang. Zei ruangah a duhnak kan hmu ti lo kan hmu ve ti lo. Hawi le kom i ṭhennak a ruangah aa telmi pakhat cu duhnak na hmuhpiak lo sin te. Nu le va an i ṭhennak a ruang aa telmi pakhat aa tel ṭhiamṭhiammi cu an duhnak na hmuhpiak lo kha sin te. Minung hi kan type aa khat lo. Kei ka type le ukio type zong aa khat lo kho men. Hamham le siapa type zong aa lo kho lo men. Kannih cu kanmah type in mi vialte pumtu in kan tim hna cu. No, maka si kho lo. Vawlei cungah keimah type hi a perfect bik fawn lo. Na type kha a perfect bik fawn lo. Na tahmi pe dah ni zeidah a si ti biapi tuk. Ka tahmi pe dah ni zeidah a si biapi. Caan tampi ah keimah pe dah nih ka tahmi kha a perfect tuk rua tiah ka ruah tikah midang kha sual phawt kaa foih te cu. Kan pe dan zong hi zeidah a si ti fian lo Laimi cu tlawmpal te van ti deuh in a hruh khawh ning van ti cun a cu fim lo le umtu le hoi her cu. Hruh timi bia a tak le ngai ngai lo cu counseling subject kan cawn ah hin na hrut tuk ti hi chim an duh lo. Anih cu a fim deuh lo ti kha tuk a nem deuh an chim cu. Na hrut tuk van ti cun i pehtlaihnak ti cang. Ai ani cu tlawmpal te a dam deuh maw lo ti cun a van nem deuh ngai cu. Laimi hi kan biachim hi tlawmpal kan i ralrin ngai ngai hau ka ti. Laitlang ah bu te nau ti khan chim lengmang. Bu te nau te nau. Te nau timi cu zeihmanh si lomi ti dawh idea si cu. Ya bu te nau tiah kan chimmi nain kan hawikom bu tiah chim hna usih aa dawh deuh lo maw ti kha kei counseling ka cawn caah. Mah bantuk tete bifang kha introduce tampi ka tuah. Tahchunhnak ah, keimah nih Asap hi bawmh hal ka duh cun, Asap ka tuah, rian fial kaan duh ti le Asap bawmh kaan hal i na ka bawm kho maw ti ahcun bawmh halmi cu tuahpiak ka duh deuh ko le. Laimi tampi pastor mino tete khi an dihlak kan kan dihlak ka ti lo, ka hmuh lengmang hna cu pastor kan si ti phun khin saya um cu kan um cio ve ko. Kan saṭem cu tam pah ve cu, mineng kan thla pah ve cu caan tampi cun kanmah nak upa deuh zong khi tahchun ah okay okay na upa pi si ka ka saya ma ka si ti phun i okay rian fial kan duh kha ai ti hrawng hra. ah ya kanmah nak upa deuh hna rian fial kan duh ti pastor khan chuah ka ti kha ka u kio zaangfah tein na ka bawm kho ma bawm hal kan duh ti ahcun ngaih a nuam tukmi si. Midang nih an duhnak te kha hngalhpiak hau. Zeipaoh a si ah te nau kan timi le ei rian kan fial tawn lai ti a nangmah te hna nih cun midang duhnak lo hmanh si ti lo cu. A duhmi rak si lo kha. Minung cu zei bantuk minung kan si zong upat kan duh, hmaizah kan duh, i dawt kan duh. Cu ti ti tiah siang upat duh tuk hei ti kun dih ding kha chim duhnak si lo. Minung pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah upatnak tete umnak zawn ah um i harnak kha chim duhnak si. Midang duhnak kan hngalhpiak hna ding kha dawtnak nih a langhtermi si ti. Minung hi a duhnak te kan hngalhpiak ahcun nungak tlangval pawl zong ka ti ṭheo cu nungak pawl zong minung khi nu pawl nih a cheu cu Laimi nih nungak nih papi khi kan duh ti va ti hmasa cu aa dawh lo aa ning cang lo an ti. Sinain nannih ram cu human right kha tam tuk nan kalpi caah nan hmang zong nan hmang kho men. Laimi kan kalchia le kan sining cun nu pakhat nih pa pakhat kan duh ti va ti hna aa dawh lo ti na ka ti mi hna cu kan duh ti va ti har lo cu a duhnak hmanh piak lo lulun nangmah minung aa cang lai ka ti. Minung hi amah duhnak na hngalh piak i a herh lo ning a herh lo ning tuk ka cu ka ti duhnak si lo maw? A duhnak na hngalh piak i a duhnak te na tlaih khawh cun cu cu key point si ko cu. Tlangval i herh lo ye lai lo va tuah tuk hau lo zoh dawh lo minung sinak a ve ti. An duhnak te khi mu thiam hna zuam zei nungak pawl thluak thluak ngeih ve ko cun ṭhat ding si ko an cu. Pa cu nan uar hna cun a weak point le duhnak te va tlai lo ti ko cu ka ti. Ma ti ti tikah an pa kha ma ti na ti vai ti ka cu ruah lo ding mu. Kut cu i beng lawng ah khan na thangmi si. Kan pa kha duh khan buai ngai cu nungak pawl vai lurai ceng le vai nin si khain cu sa ko. A style ve rumro cu hman mi si cu a style ve rumro cu kan pa cu kai ca mu a body fit za za muisam ne ti an buai tuk an i um ah khan nungak pawl hi cu zei dah cu buai pe cu an duh ve cu cu a thinlung tlai hna su ti ko cu zei a duh ve hna lo cu cu ka ti vai an buai ngai ka chim duhmi cu minung pakhat keimah lei ah um seh ti kan duh ahcun nai nai i va tuah khi hau lo eh zeidah a duhnak te si ti hmuh piak i khati tein kan nun thiam kha biapi tuk ti. A pahnihnak ah positive tein mi va pehtlai zungzal ti. Minung hi an hnauh le khana kan tam deuh ti vawlei cungah hin a pawng le khana i kan tlawm tuk ti si cu. Kan rampi kong zongah hin kan chimmi in a tho le pawng tampi chuak ko le. Nain kei cu I'm a positive man. Zei ruangah zeizong vialte tuah kho dihtu Bawipa kan ngei. Hallelujah. Pathian kan ngeih ton ko ahcun ṭih tuk palian i tu vawlei ah kei ka thei bak lo. Kan thi caan phun le kan thi te ko lo tu cu cu buai tuk awk zong si lo. Amah belte kan thih hlan ah kan zumhnak kong ah amah khan chim a ngeimi minung si kha biapi. Minung hi positive minung si kha a biapi taktak. Mi kan pehtlaih tikah a ṭhatnak hmuh thiam kha mi nih zeitluk an kan ti len zongah ṭhatnak tein kan lak thiam kha biapi caan tampi in kei zong chiatnak ka lak caan um. Ka ruah ṭhan i mah kha ka rak pek ka ti. Ei minung hi kan thatdernak a dang cio ka ruah thiam ding si ko mi ka ruat thiam lo ti kha ka ruat ṭhan tawn. Mi pakhat nih a thadernak ka char peng na char peng su zeitluk na pehtlaih khawh si lo. Nupi ngei cangmi le va ngei cangmi an ti cu an i um dih hnu ah khin an i ṭhua lengmang ti lai le dang hmanh pei aa seh cu ti cun i tlai an ti kan i si ko lai ta an ti an ti. Mifim pawl nih an timi cu na vat hlan le na ṭhit hlan ah na cohlan khawh lo dingmi sining a ngeih ahcun va var hlah va ṭhi hlah ti kha an i cawnpiak ṭheo tawn. Na ṭhit cangcang hnu le na vat cangcang hnu ahcun a ṭhatnak te tu kha lak thiam i zuam ti. Mi zeimaw cu nungak lio ah nu pawl hi sining i thu khan kan hmang tuk ve. Nu pawl hi ti nungak lio ahcun an nu tuk a zeihmanh an tuah kho lo i pa pawl nih tuahpiak dih hna an ti an nen no tuk an ti. Pa pawl an ṭhawng tuk i nungak inn ah hin ṭuan lo ding zong an ṭuan khawh dih an ti. Sak lo ding zong va sak piak dih hna an ti. Sinain an i um tikah piawk pian dih sin ti ma kha Pa pawl zeimawzat cu a rak ṭhawng tukmi kha zeihmanh tuah ti lo. Nu pawl kha a rak nu tukmi kha vok inn na chan ti. Piawngpian in um din ti cu minung ngai kan ziak ni thu ngai cu caan tampi ah. Cucaah cun kan zia te kha i thiam ngai cu biapi. Zeiti a va si zongah kan si cang hnu minung hi kan zia kan i thutmi lak zongah tampi kan nun caah a ṭhatnak te tu kha char khawh i zuam peng an ti. An ṭhatnak te le an i dawhnak te kha char khawh i zuam ti. Mi zeimaw cu kanmah le kanmah kan i zoh ah depression a lutmi kan um. Mah le mah i zoh i ai ka mui hi mi hmai zong dir ngam ding ka si lo. Vampire ka lo hei ti hrawnghrang. Kan mui le kanmah le kanmah kan i zoh hmanh tawk ah depression a lutmi tampi kan um cu. Counseling mi khi thathawnnak i kan cawn ah hin timi cu ka uar tuk. Mino pawl si ca tam deuh ka hun chim bia. Mah le mah nan i zoh tikah ee an ti thlalang ah khin nan i duh biknak hmun um an te kan hmai ah hin kan i duh lo biknak hmun um an te nan i duh biknak hmun te kha zoh thiam kha vaa zuam law naa duh lonak te kha remove va tuah lengmang ti cu. Mi zeimaw cu kaa dawh lo tuk hei ti mi hmai dir zongah mi zoh ngam lo phun khin ummi kan lo cu. Minung hi mah le pehtlaihnak ah rak dawt bik cio kan si kho cu. Dawh dawh kan timi zong cu a zohtu cungah aa hngatmi si ko. Cucaah zeidah chim ka duh? Kanmah le kanmah zong lungzornak um lonak dingah hin kan ṭhatnak te i coih thiam hau ee an ti. Amah belte i porhlawt lo ding a biapi tuk, i uah lo ding a biapi tuk. Kan ṭhatnak te lak ka ti tikah depression luh lo ding ka chim duhnak si. Laitlang sian ka ti ka ka tlung cu ka tlung i ka hawinu pakhat kha mu a tli kho. A tli ko i ya na tlik rak rah tiah ka auh chi. Tin zak zum nawn te khin a ka chon i zeiruang na cu na tlik in a ka chon duh lo ka ti. A ka dua nang cu kaan chawn ngam ti lo cu taram dang ah PhD na na ti cang ai ti. Kan ni ka lehmi cu ka dua cu ngai cu a secular PhD kai mi zong ka si lo kei cu Bible kai mi dawh ka si cu. Kan cawn deuh deuh a dawh kan santlai lo deuh deuh ti kan hngal mi si cu. Zeidah cucu na tlik in a ka hrial ka dua mah tluk aa kom mi te mah tluk aan ngai mi ka ti ai ma cun ma na ruah a ka ti. Ya ma cun na chim ka ti zei ma cu chawnh awk pe ṭhat ve lo cu a ka ti. Ka hei chim duhmi cu minung cu i porhlawtnak lam i kalmi zong va um khawh si ve. Khakha a si awk si lo. Minung cu positive tein kan i coihpiak i kan i ruah ding kha a biapi taktakmi si. Na mit hmaan naa benhmi kha mi chiatnak lawng te na hmuh i ka hmuh si ahcun phoih ding caan a cu cang. Chiatnak tete kan ngeih sual si zong ai a ṭhatnak te tete dawh a si ko lai cu ti ruah piak thiam kha biapi tuk. Laimi lakah a biapi ko rua tiah ka ruahmi cu second thought a si. Dot hnih deuh in khuaruah khawh. Ningṭih pang tukmi khi khual kan tlawn tikah a cun ningṭih pan le milai upa pi nih kan i ti cu. A ningṭihnak a ruang te rak um kho men. Singkhat lawng ah kan ruah piak si cun kan mawhphurh hna nain dot hnih in kan ruah si ahcun kan ngaihthiam hna i kan zaangfah. Caan tampi hawi thluak a can ve lomi minung khi kei cu ka zaang tawn fa. Zei ruangah a luat lomi si cu an duh paoh in bia an chim. Mi mithmai zong an zoh thiam lo nain e zeite dik a rak dam lonak te um si lai ti kan ruah piak si cun mawhphurh khawh si ti lo. Khrihfabu i pehtlaihnak ah cucu a biapi taktak. Thil pakhat nubu nih an tuah sual zongah ruah thiam khawh hau. Khrihfa upa nih an tuah sual zongah ruah thiam khawh hau. Praise and worship hruaitu nih an tuah sual zongah ruah thiam hau. Mino cawlcanghnak ah a cu ti kha va ceih len awk lo. Atu ah lungthiang tein i belhnak tete zong kan cawn chung le nan tete zeitluk in dah aa dawh. Ee, an cawn cuahmah hi zeipaoh hi learning a si ti an fiang ti kha a ṭhatnak te kan ruah khawh ding a biapi tuk. A pathumnak ah positive in na pehtlaih lawng si loin ti midang caah ṭhatnak va tuah zungzal ti. Mi cungah dawtnak kan ngei kan ngei kan ti tikah kan kaa lawng an chim i positive zong ngeih lo an duhnak zong theihpiak lo mi ṭhatnak zong an ca i kan khan lo cun dawt taktak si lo. Kei cu dawt hi kan dawt tuk ti va chim i ka dawt hei ti hei dawt lem lo nak sa cun nun tein va dawt khi a thlum deuh ko ti ka ruat. Dawtmi nih cun an kan dawtnak an tuahser an langhter peng. Ka hai va chim tuk len khi a hau tuk zong khi kan i lawm ti bantuk cu chim ding si, zaangfahnak te ti bantuk cu chim ding si nain ai kan dawt tuk va ti va chim len nih va um ṭung lomi kha dawtnak taktak si bal lo. Jesuh Khrih nih nangmah le keimah a kan dawt cu a nun bak an dawk a langhter cu. Calvary vailam tahnak dawk a nun dihlak a bawmh cu. Kannih cu midang caah kan nun kan pe dih kho lai lo nain kan nun ah zeimawzat te tal thil ṭha kan tuahpiak khawhmi um ahcun mah kha tuah ding kha a biapi taktakmi a si. Mother Teresa nan theih lengmang mi si vawlei cungah minthang tukmi nu a si. A ṭa Bible Jack Hui tiah an ṭial i a pronunciation kha ka pek khawh men. Anih hi minung tan hnih i ralkap bawi a si. A zoh lengmang i a farnu cu India ram ah mi nih an tongh duh lomi hna tongchia tiah timi mi an cu luṭansa kha an ṭhen ti kha nan hngalh dihmi si. A niam bikmi minung pawl hmanh kha a hei tuam muaimi hna Jesuh Khrih san ṭha si singnem tiang pekmi nu si. A zoh lengmang i a ṭapa nih na rianṭuan hi ka zoh lengmang i sullam a ngei lo ti. Kei cu lu tan na tan minung tan nih i an ralbawi ka ṭuan i zeitluk in dah ka lian ngan tiah a ti ti. A farnu nih a lehmi ka duh tukmi Mother Teresa ka upat tuknak, ka upat khunnak cu a lehmi zeidah a ti cu a hmaan tuk ka ṭapa. Nang cu minung tan nih i an ralbawi na si, na milian ngan great one na si vawlei ah. But asinatein kei cu a ti, van le vawlei zeizong vialte a ser dihtu Bawipa nih a ngeihmi minung vialte rianṭuantu ka si a ti. Lu tan hnihnak in vawlei cung mi vialte cu kan tam deuh caah na ngan tuk ko nain te kei cu van le vawlei sertu Bawipa nih a dawtmi vialte hna dawtnak a langhtertu rian a ṭuantu ka si tiah a ti. Nihin ni ah mi nih an tongh duh lomi hna kan va tawnghtham hna khi Bawipa rianṭuan taktak si cu phung va chim len khi hau lem lo. Minung nih kan sining taktak a langhnak cu an ti. Kanmah nak i a sang deuhmi sin i bia kan chim kan holh rel ah khin kan ziaza taktak lang lo an ti. Zei ruangah keimah nak mirum sin cu ka thlung ai kho men cu. Keimah nak catang sang deuh sin cu kaa toidor kho men cu. Toidor ka ngei tiah kan chim khawh men cu. Sinain mah kan zia taktak si lo an ti. Kan zia taktak cu keimah nak in vawlei tahfung i tah tikah a niam deuh tiah mi nih ruahmi Pathian hmai cu kan i khat dih ko nain mi nih tahmi pe dan ah keimah dah a catang a niam deuh, keimah dah a misifak deuh, keimah dah a santlai lo deuh mi ha kaa pehtlaih tikah ka nun taktak a lang an ti. Laimi hi caan zeimawzat ahcun kanmah nak sang deuhmi sinah cun kan nun hi a thlum ngaingai. Dawtnak a ngei tukmi kan lo nain kanmah nak a niam deuh rua tiah rak ruahmi mi nih zei rak rel lomi ah kan i chawnhbiak te dawk kal kho kan ti hna cu. Rangoon ah khin kutdawh an tam tuk, tarawngsa baker an tam tuk. Caan tampi khi khua ka ruat lengmang. Tarawngsa hi an tam lem lo ka ti. Rangoon kan nih cu kan rak ra tuk kho lo caan zeimawzat kei medical check up kaa tuah pah lengmang ka dam lo tuk caah Rangoon ah kaa check lengmang i ka rat tawn caan te khi cu a tlawm tuk i khi caan ah tarawngsa nih tangka a ka halmi zanga ka pekmi khi anih caah a pawkhimnak ah aa refund kho men ti khi ka ruat ṭheo tawn. Ma cucu caan tampi ah Khrihfa ṭha kan i ti lio ah a cu minung thla cu ti kan chim caan dawh tam tuk cu. Kan hmuhmi minung hi panga lei si lai lo ka ti tam bik ah pahra tam bik thongkhat cio kan hei pek nak thong hrai ti ko usih. Ma khi khi va pek khawh ka khi mi zei maw cu van hmuh bak in a thin tawimi kan um. Van hmuh bak a kan thin nun cu ma cucu ka ruat lengmang a si bak lo ka ti. Pathian nih a dawt cikcek ve mi te si ko. A reason a phunphun ruangah khi dirhmun a phanh si lai. A va duh tuk ruangah tarawng sang khi a si zong khi si lem lai lo ti khi ka ruat ṭheo tawn. Ka ruat tikah ka va pe kho dih ka tinak si lo zuam a ka cawh ngaingai ve. Homeless pawl tam ngai um hi nan nan khua downtown kan kal ah homeless kan tam ngai. Ka thluak he ka kal dih. Mikhi homeless cu drug ruangah homeless tampi si kho men drug an an hmawm an zuk ruangah. Sinain mi zei maw cu ter hna cu rian zong a va ṭuan ve khawh ti lo zong si kho men i fang nga te kan va pekmi khi zeipi cu a kan ṭhih kheih rua lo tiah ka ruat. Mikhi pek hmanh kan i harh tuk tawnmi ka ruah ah khin khikhi Mother Teresa nih a rak ṭuanmi rian cu an rak si cu nih cu. Zei ruangah Bawipa nih a ka dawt tuk ti a fiangmi hna nih cun midang cungah mi va dawr hlah ti zong dawk a thlauh khawh an si lo cu. Zei ruangah a fian tukmi nun nih dawk a tuahsernak kha zulh peng cu. Kan nih cu kan ṭap i cun pakhat le pakhat i daw hna usih kan ti. Tarawng sa kan hmuh tikah kan zai kan phun kan pe fawn hna lo. Va pek ahcun phun dang si rih. Pek fawn rih lo ah kan zai rih. Bawipa nih hin Kawl ah kan chim cu a nge sung taw tu timi kha dawkaw dawt ding ah ṭuanvo a kan pek cu. Nangmah zong aan pek, keimah zong a pek mi si. Vawlei cungah ka sia an herh bik. Ka thi pek vawlei cung in kan seih un sa mi minung ni dang cio. Vawlei cungah ka zei maw cu thil brand rumro seih un sa mi um ve. Atu hi brand ka theih lo zong ka theih dih cang i tu hi ka zia rawk le ti phan u ngai te i ṭhit ngai hau. Thil cu a kan cawk piak lul tikah cu kanmah te kan i cawk mi zong cu pakhat hmanh um la kho. Atu ka rukmi zong i cawk piak mi lawng te ka phanat ka shu tiang an ka cawk piak mi lawng te si dih. Zei ruangah an kan cawk piak lomi ka bawmi tu ram kan i ka promise an ka cawk piak mi lawng te si dih. Ka maw ca zong cawk piak mi kan si ko bu zia rawh fawi te cu. Mi zei maw cu brand ah kan buai, mi zei maw cu inn ah kan fut. Crazy house. Mi zei maw cu dollar ah kan crazy. Mi zei maw cu dawh rumro ah kan buai i manicure kan ti kan tin zeitin dah kan thian lai i kan ke kan tuah lai ti rumro kan buai. Mi zei maw cu hair style ah kan buai. Sinain ka ruah lengmang i kan rak saih unsa bik ding hi kha pawl nak nakin mite nau tiah mi nih an rak ruahmi cung tu kan tuah ding tu si kho lo hlah maw ti kha cu Baibal nih a kan cawnpiakmi si ka ti. Cucaah zeidang hei kan member ah hin cuti ti tiah cu a zia ṭhatter tiah ka ruat bak hlah ka tuahmi te kan member ah ka saih unsa bikmi mi sifak an si peng. Mi sifak umnak cu siang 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 khua hna la thei tuk len ti tawn cu. Zei ruangah ka khoih hlei ve hna cu, ka kawl ve hna cu. Pathian nih a kan fialmi hi keimah nih lai thil ting thum le ting nga man pi va hruh dah nain zeitluk in dah mi sifak cungah ka nun ka samh ti tu Bawipa nih duh deuh mi si cu. Kan nun ram ah cucu Laitlang atu zuam a kan cuam zuam a kan cawh cuahmah lio a si. Keimah nih Lai thil ding nga men kaa hruk lio ah ei awk ngei lomi kha an um ahcun ka thil hruk hi thanuam ding awk bak kan um lo. Zei ruangah thong 40 men in pulpit ah thawngṭha ka chim kho. A biapi mi cu ka thil le ka ri si lo. Ka nun nih a chimmi tu biapi ti khi ka aupi lo. Lai thil hna hruk ngam zong si ti lo tu lio. Lai thil ka ti tikah man fak tukmi, man fawimi thong 20 le thong nga hna cu kan hruk ve hau ko eh. Pulpit ah kan kai ve cang zong chia tuk. Pastor ya ngai cu kan thil chia tuk le acu thil chia te um tu cu an lungtin an kan ti. Nan i tel ma tel lam ding. Kan thil van ṭhat deuh ei an lak khan zeitin dah cawng hnga? Ceih hi cu kan tong kho ngai nan kan hmaika cun vel hlei in siam ah ei an ti hui cu nan vel hlei tam tuk i ka celh lo tiah ka ti ṭheo na. Ka fak tuk hlah fak kai cu ka uar lo thangṭhat cu ṭha deuh ka ti fak tuk te hna i ka zum lo cu ka ti ṭheo na. Ka chim duhmi cu kan nun ah kanmah nih zeitluk in dah kan ngah lai timi nak nan ka pek lai timi hi Khrih nun a si peng. Jesuh Khrih nih cun a nunnak ah zeitluk in dah midang sinin ka hmuh lai ti aa ruahchan bal lo. Zeitluk in dah midang ca ka pek lai ti kha aa ruah peng. Khrih dawtnak a pek taktakmi hna minung nih cun zeitluk in dah ka lak lai ti kha an ruat bal lo. Zeitluk in dah ka pek lai ti kha an ruah peng ee ti. Nan tamra ṭhing nan nih cu citizenship vei nanmah naingan ta US naingan ta nan si pah cang ko ca nan tamra ṭhing nih rak chimmi US tamra hlun simi John F Kennedy nih chimmi ka uar tuk. Tamra lakah hin ka duh cio ko hna nain Abraham Lincoln le John F Kennedy hi ka uar ngaimi an i tel i Abraham Lincoln cu DC ah statue zong kha kan kal i na pu statue a kan ti amah le Martin Luther King khi kan junior khi ka duh tuk min si an statue kha aa naih te DC i White House kam ah khan um i han zong kan i thla len ka lungmui tuk yau tu kan biak ti nak si lo ka duh tukmi ideal ka i khi ka idol ah ka chiah ve mi nan sa John F Kennedy nih a chimmi ka duh tukmi cu rampi nih hin zeitluk in dah a ka pek lai ti nak nain rampi ca zeitluk in dah ka pek lai ti kha ruat u ti a chimmi nan theih dihmi si. Kannih cu Khrihfabu kan i pek ah dawkaw zeidah ti minṭhatnak zeitluk in dah ka tinco lai ti rumro kan i ruah cu. Kan Khrihfabu a damnak ding ca zeitluk in dah ka nun ka pek lai ti kha dawtnak nih a hrinmi nun a si. Nihin ni ah Baibal nih a kan theihtermi cu hmuh lei nak in pek lei ah thluachuahnak le lunglawmhnak um deuh ti kha a kan hngalhter. Atu ah hin mi zeimaw nih cun pastor an si tiah laksawng tete zong an kan ṭhen ko kan i lawm tuk ko nain a cotu nain a petu nun dawh thluachuah zong um deuh cu lunglawmhnak zong a tam deuh. Kei nih kan innchungkhar khar fanhniang ka si. Fanhniang cu zohchom ka si. Pastor ka ṭuan i Laitlang ah cun ka lak khah za pah ko nain nan nih dollar thlen cun nan nih chuak lai. Kan i kan i cawmkennak hin har ngaingai ka nu nih a kan cawm, ka u le nih an kan cawm. Ka timi cu faniang ka si an kan cawmmi khi kan i lawm tuk ko nain kan ning a zak pah cang ka ti. Milai upa mi mi nih cun chiama chiama ti va cu cu nu le nih cawm chom si lengmang hi a har ngai cu. An ka ṭhen i phaisa an ka ṭhen nain lak ka duh pah ti lo. An ka ngei ko za ko seh ka ti. Ka za tuk ko, ka za tuk ko ki tampi ka hau lo ka ti. Cawnpiak tete an ka sawm ah hin laksawng tete ka ṭhen i a za tuk keimah lawng hmanh nih hman ding si lo ti ka ti. Ka chim duhmi cu a petu nun taktak kan timi zeitluk in dah thluachuah zong rak um. Midang cungah na pek deuhdeuh in na pawngkam i a te nau tiah na timi ei awk a ngei lomi le hnipuan fen ei kongah a lungre theimi minung na pek tikah na thluachuah dawh san deuh cu ka thluachuah dawh san deuh cu. Cucu dawh dawtnak nih a hrinmi nun a si ti kha hika midang caah ṭhatnak kha aa zuam zungzal a ti. Cucaah cun midang ca i kan ṭhat khawh lo hmanh ah chia hna hlah usih ti kha chim ka duh. Midang caah chia kha tukmi minung si kha ṭih a nung tuk. Bawipa nih a kan duhpiakmi a si bak lo. Kan nun caan nih a tawi te dawk a si ko cu. Thaizing ah na thi kho, tuzaan ah ka thi kho. Kan nun chungah hin dawtnak kongah diriam tein um hna usih. Kan ngeih ngaihchih awk um lo in i daw hna usih ti kha cucu langhter ka duh i mino pawl nan nu le nan pa daw ko hna u. Nu le pa hna kan fale Laitlang i kan kaltakmi hna nu le pa daw cikcek ko hna usih ti zong kha pe ka duh i a donghnak lei ah Zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh midang caah zohchunh awk tlak na si tuah ti. Nihin ni ah na zumhnak lawng ka zumhnak lawng Bawipa sinah phanh khawh si lo. Zeitluk hmanh in million ah billion ah kan si zongah zumhnak dik taktak kan ngeih lo ahcun hell ah kan tla lai. Vawleicung i sining khi vawleicung biaknak le mifim nih khin data an ko i data an ko i Ni hmanung bik ni ah khin ee an ti. Vanram a kai dingmi percentage le hell ram tla dingmi percentage cu mah cu si ko lai ti khi an ṭialmi mi ka van bai hat ti lo, ka van i ken ti lo. Khrihfa ti aa timi tampi zong hi hell ah an tla te lai ti khi an hmuh cia. Zei ruangah kan nun taktak in kan zum lo ti kha an hmuhmi si cang. A bawi in kan zumhmi tam tuk an ti. Biakinn kan ra natein kan i ṭinpi mi zong um lo. I fellowship mennak le i ton mennak biakinn a rami kan tam tuk cang an ti. Nihin ni ah na nun hi i biatak nun taktak a si cang. I biatak ding nun caan a si cang. Kan i biatak lo ahcun caan nih a kan liampi ahcun kan i ngaihchih zongah khakha kan ka kan i ngaihchihmi kha san a tlai lai lo. Zumhnak kan timi cu zakhat ah zakhat Bawipa hngatchan kha si ko. Lungawṭawmnak um loin a ka chanhtu cu Bawipa a si ti kha i fian i a khamhnak kanmah nih cohlan ve kha cucu zumhnak si. Zumhnak nih a hrinmi a tampi um i ralṭhatnak, dawtnak, zumh awk tlakmi sinak, thiannak ti bantuk vialte khan zumhnak nih a hrinmi si. Hika zawn ah Paul hi Khrih hremtu a rak si nain a nun kha Bawipa dawtnak a vel kha ka cungah tam tuk in a ka toi a ti. Cu tikah a nun a ummi cu Khrih Jesuh ah kan i pehtlaihnak thawng zumhnak le dawtnak kha ka pek i cu hna cu kanmah ta an si cang a ti. Zumhnak le dawtnak kha a ka pek a ti. Khrih hrui Khrih hremtu a si lioah Paul cu Khrih a hrem hna ruangah a nunnak chiatnak kha a khatmi a si tiah ti khawh a si. Sinain zumhnak a vun ngeih hnu ahcun dawtnak in a nun kha a thlen i cu a zumhnak nih cun Khrih caah lamkaltu ṭha dirhmun a dirter i Khrih ruangah a luanten tian ti mifim mi nih caan ṭial ning ahcun a zumhnak ruangah thi a tongmi pa a si Paul hi. Cu zumhnak cu a ngeih cang caah ralṭhatnak in a khatmi pa a si. Nihin ni ah kan ralṭha ko hna usih. Ralṭhat kan ti tikah a herh lomi va ti kha ralṭhat a si lo. Mi nih a holh khawh lomi ka holh khawh pet ai ti va holh khi ralṭhat a si lo. A dik timi a dik ti khawh kha ralṭhat a si. Pathian biatak kan dirpinak ah ralṭhat a hau. Ningcang te ṭhutdirnak ah ralṭhat a hau. Hmailei na kar hlannak ah ralchia pi kha Bawipa nih kan duhpiak lo. Thaizing nih lungretheihnak he amah le si thawng a chuahpi a ti. Sihmanhsehlaw cucu zeihmanh a miatnak um lo. Cucaah zeidang vialte nain Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law zeidang vialte hna zong chapchih nan si lai a kan ti. Thaizing na ei ding kong le na inn bill pek kong ah na lungre thei tuk duh hlah seh. Keimah pi lawng ka um sual lai kaw ai ka ning ṭih tuk tiah ti. Zei ruangah Bawipa he kan um ṭi peng timi nih kan ral kha ṭhitter. Nihin ni ah kei bom le kuan le zen kar khan um ko ṭih nemmam lo. Cuti ti tikah thluak hmaan lo ṭih lo ka chim duhmi si lo. Khrih kan ngeih caah ka ṭih lo ka timi kha si. Ṭih lo ka ti tikah ralṭha tein kan um ngam. Kan ton cangmi ah cun zeihmanh kan tuah kho ti lo. Bawipa kan ngeih ko caah Bawipa nih a kan khanpiak ko lai ti kha kan nun ah khan cu um peng. Ka ti ṭheo hna cu Hakha cawnpiak ka kal ah khin ka rat lai tiah kha cawnpiak zarh khat cawnpiaknak kan ngei. Nan nih te le ah ma cu cu cawbuk i bom a pu a dok pi daw ta dok a tluk nan i tim cu a si te dok an si lo cu ka ti. Pi daw ta i bom pu cu cawbuk cu rak tluk cu herh ma cu cu kal pah in an khup hna i ther ti ti nan um i an mawh bak lo ka ti ka mawh phurh bak hna lo a pawng nan um ve lo ca city kan nun khawh ning hi. Atu cu bom puah sawsawh cu an i ziang ti jet fighter thlak tu bak in ṭin cin in chia ka tu su. A cung thlak cu ṭihnung tuk cu mu. Ka chim duhmi cu kan ṭih lo ti dah si lo ṭih ve cu kan ṭih cu minung kan si ko. Sinatein Bawipa he kan um ko ahcun bom le kuan le zen karlak zongah Bawipa nih a ṭha bik in a khaan ko lai. Kan nun hi thih caan a phanh tu ahcun kan thi fawn ko lai. Kan i ruahchanmi thlarau zungzal nunnak nih kan tha ṭhawnter si lo, kan ralchanhter ko seh ti kha ka aupi peng. Kan hrial kho ti lo cu ta thimnak lam kan ngei lo. No option kan si kan nih cu. Na duh zongah cepa, na duh lo zongah cepa kan um caah kan sinak tu ah khan Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin ralchanhnak nun a ngeimi tu nun kan ngei kher. Nihin ni ah nang cu bom le kuan le zen cu na ṭih lo kho men natein bil kong ah na lungre thei kho men. Depression na ngahmi tampi um kho men. Na rian kong ah na lung a buaimi tampi um kho men. Na ral va chia duh hlah. Bawipa bochan bu tein rian na ṭuan paoh ah thla cam ta ko. Thla cam ta ko hna usih. Mawṭaw mawngh hlan i thlacam hman lo hi Ralchiatnak tuah tampi ra khomi si cu. Thla mino nan si kan duh piakmi hna cu thla cam nun ngei ko u. A ralṭhami hna cu thlacam nun a ngei piakmi hna khan si. Bible ca a rel piakmi hna nun hi ralṭhami si. Amah belte Bible ca ka zah timi tuknak man kha si lo. Bible ca cu i nunpi ding si. Bible ca ka zah ti nunpi lo ka Bawipa nih an duh bak lomi si. Kan nunpi lomi kha Pathian nih a kan duhpiak lomi si. Cucaah hika zumhnak le thiannak na ngeihmi ah a ti. Kan nun hi thiang tein chiah khawh i zuam ko hna usih. Laimi kan sinak philh hna hlah usih. Mirang ram ah ka um ti duh paoh i ṭhut dir cu tampi ka chim ti lai lo. Nanmah nih nan theih dihmi si. Biakinn ah an rak rawt lengmangmi zeitluk in dah aa dawh. Nun thiannak kan timi hi tampi chim ding um i kan nun hi zumh awk tlak tein um zong a biapi. Pehtlaihnak kan ngeih tikah zumh awk tlak tein nun a biapi tuk. Mi deuh lo zong a biapi i nawnnok a thurhnawmpi um lo zong a biapi. Kan mino pawl US ram cu nan free tuk i nun thurhnawmhnak ding ah lam a tam tuk. Cu bantuk ah Fimkhur tein Pathian ṭihzah bu tein nun cu nun thianhlimnak lam zong a si. Chimtu nan ngeih hi nan thluachuakmi nun nan ngei ka ti. Nan van a ṭha tuk. Chimtu ngeih lo pei ping le po lo i suk dih si ko cu. Chimtu ngeih hnu hnu cu thianghlim tein nun zong kha biaknak nih a hrinmi le zumhnak nih a hrinmi si. Cucaah Paul nih Timote a hngalhtermi cu na kum le na khua ah khan zeihmanh midang nih in zawmhtaih hna hlah seh. Na biachim na holh rel ah siseh, na zia le na za ah siseh, dawtnak na ngeihmi ah siseh, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah midang caah zumtu dang caah zohchunh awk tlak na si tuah tiah a ti. Nihin ni ah na nun le ka nun hi midang caah tlukrilhtertu maw a si, zohchunh awk tlakmi nun dah kan si ti kha zuam a kan cawhmi si. Pathian nih a kan duhpiakmi cu Paul zong nih a kan hngalhtermi cu midang nih rel awk a tlakmi nun a ṭialtu nun kha a kan duhtermi si caah tuzaan ah cute cu a thar in thazaang i lak hna usih ti kha Cathiang nih a kan sawmmi si. Kan zapi te caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.